Kedamtang Vosik niphai 17 Bhomti arni Vophong asar arong asar aphan tangka chopanglimdet lapen ahok he pu alam karbok aphuthak kachekobir. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Koilamati ahavar Vophong asar arong amekar Mohon Sing Teron LAMPS chunbang kedamtang apor ahut akorpi hai pen lamki kepholok ajok kedamtang niphai 17 Bhomti arni Junior Teron ahem along pherangke atum humri dam pen birta ke-endam ahut Junior Teron abang pherangke athengno nangkaningjedun ke Mohon Sing Teron aphan nep nerek ke rong asar Raj Teron ta chokche. Lapen tangka cho-endet pu karbok ke chini lor pen alam kali bonta lake angkur kave alam. Lapen aphong aphong laso alam ke alam kachethan nangver ajoksi menmen ningjepondet pusi Junior Teron lapen asarbura Rishi Teron abang rong asar aphan diya chohang pen lamklar chipiponthu. Committee pen rong asar pen chingvailo, chepathiklo, pen chepathikdet pen tarik 8 pen tarik 17 anta hala kiri ik Mohon aphan abang, Mohon Sing Teron aphan abang nangpalongpi thekthedet. Laso apot nening kejangje, ning ke-oi pen mane gaonbura aphan tame tangka alangli cho-en-e sitame ne lapu ya arbokdetlo. Ahok he laso alam abangke. Nanglilong evidence ave pu labangso aphuthak. Evidence ave. Lasi non gaonbura ta dolo. Alangliphan ne diya tame chohanglo, suri chohanglo. Lapen labangso lamklar kipi amei ahut rong asar Raj Teron ta chetongdunsi non aphong arloso alam ke keklang aphuthak ke kachingsai nangji do-an lapen kachingki kachethan kepatep nangji do-an setame hem isi angbongsi chepajutponpo. Lapen kaprek aphan ke bangso alam ke along nangchejokdun nangnelo pusi Vophong asar rong asar Raj Teron penta pherangke athengno nangningjedun. Chokchedet abang jongsi laso angbong, la poriyar aso angbong puthot ning kangsam along vangthura, pini penang angbong vang pulote alangliphan akadiya ya kediya seroi na, lapen konsuri akechokche kele sita nelitum angbong chepajutpo pusi nelitum chingvaipon. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.